Helo, yn y fideo hwn, mi fyddwch chi'n dysgu sut y gallwch chi ddefnyddio Turnitin ar eich bydd eich hun ac er mwyn gwella eich ysgrifennu eich hun. Gadewch i ni ystyried yn gyntaf beth ydy Turnitin mewn gwirionedd a sut mae'n edrych. Y feddalwedd sy'n cael ei defnyddio i gyflwyno'ch asesiadau ar-lein ar ddysgu canolog ydy Turnitin. Pan fyddwch chi wedi cyflwyno'ch gwaith cwrs, mi fydd Turnitin yn gwirio'ch traethawd yn awtomatig am unrhyw orgyffwrdd a ffynonellau eraill, sy'n cynnwys traethodau a gyflwynwyd yn flaenorol ym Mhrifysgol Caerdydd ac mewn sefydliadau eraill, unrhyw ffynonellau coeddedig megis llyfrau, erthyglau mewn cyfnodolion ac ati, a hefyd unrhyw ffynonellau ar-lein fel Wikipedia, blogiau a gwefannau eraill. Yna, mae'n creu adroddiad tebygrwydd sy'n amlygu unrhyw orgyffwrdd rhwng eich traethawd ac unrhyw un o'r ffynonellau hyn a alla nodi bod llenladrad wedi digwydd. Os bydd eich marcwyr yn sylwi ar unrhyw broblemau gyda unrhyw elfen o'r gorgyffwrdd yma, falle bydd eich gwaith cwrs sy'n cael ei fflagio am arfer anheg a'i gyfeirio at swyddog camymddygiad academaidd eich ysgol chi. Nawr, falle bod hyn swnio braidd yn frawychus, ond cyn belled eich bod chi'n gweithio'n onest, does gennych chi ddim byd i boeni amdano. A diben y fideo yma ydy'ch helpu chi ddeall Turnitin yn well a rhoi cyngor hefyd ar sut i'w ddefnyddio ar eich bydd eich hun. Felly, gadewch i ni gael golwg ar Turnitin. Dyma sgrinlun o draethawd myfyriwr a gyflwynwyd. Nawr, mae Turnitin yn uwcholeuo'r rhannau a lliwiau drwy'r testun mwyn nodi meysydd y gallai fod angen i gwirio. Os ydych chi'n uchel yn anodd gwahaniaethu rhwng y lliwiau hyn, mae pob darn sydd wedi ei amlygu hefyd wedi farcio ar hif i'ch helpu chi i adnabod y ffynhonnell gyfatebol. Yn y canol, mi allwch chi weld eich traethawd gwreiddiol. Ac ar y chwith, mae arddangosiad o amlinell y ddogfen y gyflwynwyd gennych chi i weld. Yn y bar uchaf ar y dde wedyn, dyma lle bydd eich marc yn ymddangos ar ôl eich traethawd cael ei farcio. Ar y dde, bydd gennych rif canran hefyd. Dyma fynegau tebygrwydd eich cyflwyniad sy'n nodi'r rhan o'r gwaith cwrs sy'n gorgyffwrdd a ffynonellau eraill. O dan hynny, mi welwch chi ddadansoddiad sy'n rhestru'r holl ffynonellau unigol sydd wedi paru a'ch traethawd, a'i canrannau unigol hefyd. Ymhellach, pan fydd eich gwaith cwrs wedi cael ei farcio, mi fyddwch chi'n gallu clicio ar yr adran las hon i weld eich adborth. Ac oddi tano, yn y bar llwyd yma, mi allwch chi lawrlwytho'r adroddiad tebygrwydd yn ogystal â'ch adborth. Yn y testun ei hun yn y canol, mi allwch chi weld bod rhai adrannau wedi hamlygu mewn lliwiau gwahanol. Dyma'r gorgyffwrdd sy'n cyfateb i ffynhonnell arall. Os na allwch chi adnabod lliwiau'r uchafbwyntiau, mae rhifau bach yn cyd-fynd â nhw hefyd, sy'n cyfateb i'r rhifau yn y rhestr o ffynonellau cyfatebol ar y dde. Ac yn ola, os cliciwch ar yr uwcholeuo hwn, mi fyddwch chi hyd yn oed yn gweld ffenestr a fydd wedyn yn rhoi cyd-destun pellach i chi ar y ffynhonnell gyfatebol. Rwan te, cyn i ni ystyried sut y gallwch chi ddefnyddio'r adroddiad tebygrwydd hwn ar eich bydd eich hun, gadewch i ni gael cipolwg ar y mynegau tebygrwydd ar hyn y mae'n ei olygu. Pan fyddwch chi wedi cyflwyno'ch gwaith cwrs, bydd Turnitin yn dangos rhif canran, sy'n dangos yma faint o'ch gwaith cwrs sy'n gorgyffwrdd â ffynonellau eraill. Nawr, mae'n bwysig deall nad mynegau llenladrad uniongyrchol mo hwn. Wrth gwrs, pwy uchaf fydd y ganran, y mwyaf tebygol fydd hi, y bydd eich marciwr yn cael ei rybuddio ac y bydd yn edrych yn fanylach, ond dydy gorgyffwrdd o 36% ddim yn golygu bod 36% o'ch traethawd wedi'i lenladrata.
Mewn gwirionedd, mae'n bosib cael mynegai tebygrwydd uchel heb unrhyw achosion o len ladrata ynddo. Enghraifft, falla y bydd gan eich asesiad atodiad hir lle byddwch chi wedi ychwanegu cyfres o erthyglau papur newydd a fydd yn sail i'ch dadansoddiad. Wrth gwrs, bydd yr erthyglau papur newydd hyn yn gorgyffwrdd yn agos iawn ar erthyglau gwreiddiol os nad yn union debyg, ond fyddan nhw ddim yn cyfri fel llên ladrad gan mai dim ond y data a atodwyd gennych chi ar ddiwedd eich gwaith cwrs ydyn nhw. Yn yr un modd, dydy mynegai tebygrwydd isel o 1% dyweder ddim o reidrwydd yn golygu nad oes unrhyw len ladrata. Mewn gwirionedd, mi alla'r 1% hwnnw fod yn frawddegau wedi copïo air am air o ffynhonnell arall nad oes na unrhyw gydnabyddiaeth iddi. Mi fydda hynny wedyn yn achos o len ladrad. Felly, p'un a oes gennych chi fynegai tebygrwydd uchel a'i peidio, dydy hynny ddim o angen rheidrwydd yn golygu eich bod chi wedi llên ladrata unrhyw beth, a bydda angen gwirio'r gorgyffwrdd unigol o hyd. Falla bydd mynegai tebygrwydd uchel yn fwy tebygol o rybuddio'ch marciwr, ond mewn gwirionedd mae angen gwirio unrhyw orgyffwrdd yn ofalus ac yn feirniadol. Felly, gadewch ni weld sut y gallwch chi ddefnyddio Turnitin ar adroddiad tebygrwydd ar eich bydd eich hun. Mae gennych chi'r opsiwn i gyflwyno'ch gwaith cwrs yn gynnar a chynhyrchu adroddiad tebygrwydd i chi'ch hun. Mae hyn yn gofyn am ychydig mwy o reolaeth amser o'ch rhan chi wrth gwrs. Mi fydd yn rhaid i chi orffen eich gwaith cwrs yn gynharach cyn y dyddiad cau, sy'n syniad da beth bynnag mewn gwirionedd mwyn rhoi digon o amser i chi brawfddarllen a mireinio'ch gwaith. Ond mae hefyd yn golygu y byddwch chi'n gallu defnyddio'r adroddiad tebygrwydd i wirio eich gwaith. Mi fydd hyn yn eich helpu sefydlu oes na unrhyw faterion llên ladrata posib, a oes na fodd i chi aralleirio rhai ffynonella yn fwy effeithlon, ac oes na gyfle i chi fynegu eich llais eich hun yn amlycach mewn mannau. Gallwch chi wedyn ddatrys unrhyw faterion ydych chi wedi nodi, ac yna ail gyflwyno'ch gwaith cwrs cyn y dyddiad cau, bydd yn cynhyrchu adroddiad newydd ac yn diystyrru yr un blaenorol. Felly, gadewch i ni edrych ar enghraifft. Yma, mae gennym ni draethawd gyda rhywfaint o orgyffwrdd wedi amlygu mewn lliwiau gwahanol. Mae'r un cyntaf mewn llwyd ar y brig, yn enghraifft o ddyfyniad wedi gyfeirio'n gywir. Mae'n ymddangos mewn dyfynodau ac mae cyfeiriad sydd wedi nodi yn y system eich yma yn cynnwys manylion cyfeirio perthnasol yn y troednodyn. Mae'r uwcholeuo gwyrdd islaw ar y llaw arall yn ddyfyniad uniongyrchol sydd heb gyfeiriad. Pan fyddwch chi'n sylwi ar hyn, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n ychwanegu cyfeirnod a chyfeiriad mwyn osgoi llên ladrata. Mae'r rhan a uwcholeuwyd mewn coch wedyn yn dangos manylion cyfeirio sy'n gorgyffwrdd a ffynhonnell arall. Mae'r holl fanylion bron wedi hamlygu sy'n dangos bod yr wybodaeth yn y dyfyniad yn gywir. Ond dydy'r dyfyniad mewn llwyd felyn ar y gwaelod ar y llaw arall ddim wedi amlygu yn ei gyfanrwydd. Mae'n ymddangos felly nad ydy'r cyhoeddwr, Bloomsbury, yn gorgyffwrdd ar ffynhonnell arall, a alla olygu bod camgymeriad yn y cyfeiriad. Os di hyn yn wir, ewch ati i wirio am yr ail dro a'i newid os bydd angen. Peth arall y mae modd i adroddiad tebygrwydd i wneud i'ch helpu ydy nodi darna sydd wedi haralleirio'n wael. Yma er enghraifft, mae'r gorgyffwrdd gwyrdd yn dangos ymgais i aralleirio'r gwreiddiol, ond dim ond chydig o eiriau sydd wedi cyfnewid. Gallwch chi weld mai dim ond mewn ambell le yma gacw y mae'r awdur wedi ymyrryd ar gwreiddiol. Os da ni'n clicio ar y gorgyffwrdd felly, mae yna flwch yn neidio allan ac yn dangos i ni fod y frawddeg gwreiddiol yn agos iawn at y fersiwn sydd wedi aralleirio. Mi welwn ni er enghraifft fod y gair
trawiadol, wedi dreiglo, drawiadol, wedi ei newid yn amlwg bod yn chwarae wedi droi'n wedi chwarae, a bod rhan bwysig wedi newid yn rhan ganolog. Mae gweddill y frawddeg yn hollol debyg gan gynnwys strwythur gwybodaeth y gwreiddiol. Mae'n achos clir o aralleirio gwael felly. Os byddwch chi'n sylwi ar hyn yn eich adroddiad tebygrwydd, gnewch yn siŵr eich bod chi'n ailstrwythuro'r frawddeg yn well ac yn ei rhoi yn eich geiriau'ch hun. Ac wrth gwrs, mae angen cyfeiriad hefyd ar y deunydd sydd wedi aralleirio sydd ar goll ar hyn o bryd. Yn olaf, mi edrychwn ni ar adran arall o'r un traethawd. Yma, mi allwn ni weld bod y broblem aralleirio yn parhau drwyddi draw, a bod nifer dda o gyfeiriadau ar goll. Ond ymhellach, mi allwn ni hefyd weld bod cyfran eitha helaeth o'r traethawd yn cynnwys geiriau pobl eraill. Mae hyn yn golygu nad eich gwaith chi ydy'r rhan fwyaf o'r traethawd, ac nad ydych llais chi eich hun yn cael ei glywed yn ddigonol. Os sylwch chi fod cyfran uchel o'ch gwaith cwrs yn cael ei uwcholeuo felly, ceisiwch aralleirio'r adrannau hyn yn well a strwythuro'r cynnwys yn fwy effeithiol gan ddefnyddio'ch geiriau'ch hun, ond yn amlwg gyda chyfeiriadau at y ffynonellau gwreiddiol wedi cadw o hyd. Felly, pan fyddwch chi wedi datrys yr holl faterion a gododd yn eich adroddiad tebygrwydd, mi allwch chi wedyn ail-gyflwyno fersiwn gwell o'ch gwaith cwrs. Ac wrth gwrs, mi ddylai'r arfer yma hefyd eich helpu i ysgrifennu'ch darnau nesaf o waith cwrs yn fwy hyderus o'r cychwyn cyntaf.